Bu şahıs sovet, rus şairi, prozaik, terciman, Qırım şairler birleşmeniñ reisidir, Dolâ neşriyatınıñ müdiridir. Tamam bugünki levhamız bu şahısqa bağışlanacaqtır. Valeriy Basırov 1947 senesi Sverdlovsk vilâyetinde dünyağa keldi. Yaşlığından boks, santıraç oyunı, fotoressamnen oğraşa edi. Dramatik tögerigine qatnadı ve şiirler yazdı. Edebiyatqa sevgini onıñ ocası Valeriy Yerömov aşlattı. Azerbaycanda sovet ordusında hızmet etti. Tamam şu vaqıtları da jurnalistikağa meraq peyda oldı ve öz jurnalistika faaliyetini Trujenik Polesye adlı rayon gazetasında başladı. Mında o mühbir, soñra muarrir olaraq çalıştı. Çoq yıllar devamında Gasprinskogo adını taşığan kitaphanesiniñ dostu ola. Человек широкой души, человек настолько позитив от него исходит, что работая, мы и учились. И в то же время мы учились как молодые специалисты этой библиотеки. Было переиздано очень много книг. Не побоюсь даже сказать, чуть ли не каждый месяц он открывает дверь нашей библиотеки и дарит из фонда своей личной библиотеки в дар свои книги в нашу библиотеку. Kitap neşriyatınen 1988 senesinden başlap oğraşa. Valeriy Basırovnıñ Neçayannaya ottepel adlı şiirler cıyıntığı 1989 senesi Dolâ neşriyatında 48 saat devamında dünya yüzüni kördi. Sovet Birliginde böyle qısqa vaqıt içinde kitapnıñ çıqarıluvı bir rekordqa çevirildi. Faydalı eserler ve meraqlı yaratımalar, bu episini Valeriy Basırovnıñ 30 kitabında körmek mümkün. 10 yıldan çoq Valeriy Basırov Quran-ı Kerimniñ tercimesini ukrain tiline yaptı, muqaddes kitapnıñ dört neşiri çıqtı. Bundan da ğayrı, bu şahıs qırımtatar tiline ve medeniyetine çoq isse qoşqan insandır. Basırov Gasprinskiy adına kitaphaneniñ yaratılması ve diger proyektlerniñ başında tura edi, olarnıñ arasında İlham adlı aveskâr klubı. Basırov professional ve başlanğıç edebiyatşınaslarnıñ 1800 kitaplarını, çeşit almanah ve jurnallarnı neşir etti. Bu episini Valeriy açıq yürekten, bir kapik almayıp çıqardı. Сейчас стоит вопрос над тем, чтобы Валерий Магафурович возглавил этот клуб. Ну вот пришло такое время, и он это совершенно говорит, я буду делать от души, потому что он знает тех людей, которые ходят сюда. Он знает ту кухню, ту специфику вообще работы этого клуба. И я думаю, мы с годами, когда вот в конце сентября у нас начнет работать этот клуб во главе уже Валерия Магафуровича Басырова, но сейчас все еще в процессе, я думаю, мы многое достигнем. Fotoresim Valeriy Basırovnıñ ayatında ayrı yerni almaqta. Bu işlerge baqqanda tek bir fikir kele, foto ustası er bir işni can yürekten becerdi. Er bir foto, bu ömürniñ bir parçasıdır. Şu dülber resimlerni personal şahıs sergilerinde körmek mümkün. Körgenler ayrette qaldı, çünki göñülde iyi duyğularnı yaşatmaq, bu Valeriyniñ ustalığı. Работа очень оригинальная. Это и цветы, это капля на цветке каком, это роса, это насекомые. То есть настолько уникальная работа, я же говорю, там вложена душа, там вложено сердце. Amma bunen da er şey sıñırlanmay. Valeriy Basırov öz işlerini bahşış ete, tecribesinen de paylaşa. Bu adamnıñ adı Tatarstan, Adıgeya ve diger milliy kitaphanelerde belli. Onıñ mühlisleri ve oquyıcıları yaqın vaqıtlarda onen körüşüvni sabırsızlıqnen beklemekteler. И когда мы представили, я представила его резюме, отправила, что вот у нас есть вот такой вот, они были просто в восторге, они ждут его, они ждут с ним просто творческой встречи. И мало того, в Калмыкии знают его те писатели, которые проживают там, тоже знают его, лично знакомы. То есть это тоже говорит о таком вот широкой известности Валерия Магафуровича. Biz ise Valeriy Basırovğa qaviy sağlıq, uzaq ömür, muvafaqiyetler tileymiz.